Altså, skal du have en vodka eller noget andet? Det er spændende, det her. God aften, mine damer og herrer. Velkommen til Waterlily Café. Vi starter lige så stille og blidt ud. Lukker stedet op. Franco Vino, Franco Vino, where are you? Have you ever spent an afternoon at the Waterlily Café, just watching the river flow and the time slowly roll away? People, they come and go, and they show what's on their mind. Sometimes when they free their soul, they get surprised on what they find. Little bit further up Runway Street, there's a little place and it's really neat. It's filled up with boys and girls trying to make it in this world, and every face has a song. Velvet kiss blew our eyes, surrender to the flow. So many laughs and lonely cries still sparkle and echo in the glow. Angels, demons and alcohol burning in the vein. Sometimes just before you fall, you need a place to ease the pain.
vildt tøj, når I skal blive, så er vi også snakket om det. Mange tak. På vores lille café kommer der mange forskellige typer. Og en type, jeg er specielt træt af, er en fyr, der hedder Lasse Okay. Fordi det der problem med Lasse, det er, at han simpelthen er okay. Der er ikke noget, man kan have imod Lasse. Lasse, han er en frisk fyr, godt fast arbejde, god indtjening, bor hjemme med sin mor og tjener op til et lille landsted, hvor han ligesom skal starte en ny tilværelse. Og han kommer onsdag, torsdag, fredag, står ved baren og venter på, at den kvinde kommer, der ligesom skal sætte det rigtige touch på det her sted. Og det gør hun jo en gang imellem. Nylig fraskilt, første gang ude alene, uden alle veninderne, der siger, kom nu, han er pæn. Og nej, hun sidder der helt alene, og Lasse, han står for enden, og han ser godt ud, han løber lidt oven i købet, holder sig i form, pæn mand, god investering, og han forstår alt. Når de begynder at snakke, jamen, det er sgu svært at have 2 unger og få det hele til at køre rundt, så det er klart, og han er klar til hvad som helst. Og de forstår hinanden, og han får pungen op, og de får danset. Og alt går for godt. Lige ind til det sted, hvor han siger, hvad så? Er det noget, vi skal bygge videre på? Og så kigger hun ham i øjnene, og så siger hun, det var en rigtig fin fyr, men my heart stays cool. Friday night and I'm dressed up nice. Got my paycheck, I feel alright. Hey baby, why you look so sad? Might be the best man you ever had. Don't let your heart stay cool. I got 2 strong hands to lift you way up high. I'll be there if you should cry. Come on baby, take a chance on me. I'm a good guy, I make you see. Don't let your heart stay cool. Don't let your heart stay cool. You're so cool, oh what a fool. If you blow this chance away. You say you're blue and I know it's true, but maybe this time your dream may come true. Well, we talk a while about what's going down. It's not the first time we come around. 2 lost hope, 1 last chance. Come on baby, let's grab a dance. See if your heart stays cool. See if your heart stays cool. Now the night is gone and my money too. All the rest depends on you. How about it, baby? Should we give it a try? You say you think I'm a real nice guy, but your heart stays cool. Yeah, your heart stays cool. You're so cool, oh what a fool. If you blow this chance away. You say you're blue and I know it's true, but maybe this time your dream may come true. Don't let your heart stay cool. Don't let your heart stay cool. Don't let your heart stay cool.
I det rubinske univers, der ligger det jo sådan, at Randers har en engel. Alle mulige byer har alle mulige ting, og vi har da også en statue stående af Niels Ebbesen, og jeg tænker. Men jeg tror nok lige på, at det er den statue, vi skulle tage stående. Jeg vil hellere have en kvinde med en nettohose i hver hånd, og 2 børn i hver hånd stående dernede. I hvert fald lige bag ved Niller til at gribe ham, hvis han falder. Jeg nominerer Briansville Angel, og det er jo den smukke kvinde, man møder igen og igen, når man kører rundt i Randers, og ikke ser, og tænker, ja, man tænker ikke en skid. Men nu vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvad det er, der sker for hende. Briansville Angel, kommer her. See her when you pass her on the street today. It looks like nothing special, hasn't got too much to say, but keeps the world turning, always does what she's told. Leaving me to hurt him, their lies a heart of gold. She's a Briansville angel, doing her best day and night. She's a Briansville angel, trying to give her kids a better life. You might see her with bruises, the next day she's got a black eye. You might say she's all worn out, but you never see her cry. You say a man is mean, he's not right in his mind. Sent for the police, they forgive him every time. She's a Briansville angel, doing her best day and night. She's a Briansville angel, and I know she'll be alright. How come you never leave him? How come you take all his shit? Maybe he's behaving just like Daddy did. She's a Briansville angel, doing her best day and night. She's a Briansville angel, trying to give her kids a better life. She's a Briansville angel, doing her best day and night. She's a Briansville angel, and I know she'll be alright. Det er jo en sand fornøjelse at være her. Og jeg må jo sige, at der kunne komme en historie eller to i aften, hvor at visse personer til stede i aften måske kunne tro, at de personer
egentlig var dem, der blev fortalt om, altså Calypso Kai, som jo ikke er til stede, men der er måske nogen, der kender en fyr med det navn. Og jeg må sige, at jeg har lavet ham en del om hen ad vejen, fordi der kommer jo noget til, og der er noget, der smutter. Men han er alligevel en god karakter. Det der er med ham er, at vi har en bartender på stedet. Han er der jo altid. Og så har vi hans kæreste, som faktisk hedder Calypso Kai. Og Oscar og ham, den er par. Og det der egentlig sker er, at Oscar han vil rigtig gerne have Calypso Kai med til Spanien. Åbne lille bodega, hygge om nogle specielle gæster og bare gå rundt dernede og have det dejligt. Og det er Calypso Kai ikke specielt vild med. Han vil hellere blive hjemme. Og det Oscar gør, det er, at han tager alle drikkefingene, putter i sit lille skrin. Og det har han snakket med mig om på gangen og fortalt, hvordan det bliver. Og så bliver Calypso, han bliver som smør. Ja, med en Og så en gang imellem, så kommer Calypso valsende ind på en fredag aften, hvor der er godt gang i en, og han er rigtig hyggelig og giver alt for mange kindkys. Og dukker op ved baren, og han vil rigtig gerne i byen i aften, om ikke. Det var sådan, at Oscar han lige kunne spendere en tur til Aarhus, det ville være så rart. Og i løbet af aftenen, så får han ham smiret, og så ser man dem valse ud af Water Lily Café med en anden under armen på vej til Aarhus. Og det er det, der sker i den her sang, som hedder Dance Away Into the Night. Smell the air, a sweet senorita. There's love everywhere, just dying to greet you. Put on your best dress, we're going out dancing. Will be no play tonight down at Jimmy's Dance Hall. I give you all what a poor man can give. Yeah, I saved up some money so I can take you away. But let's make this night fantastic. Draw some castles in the air. Let's spend all of the money and pretend we don't care. Dance away into the night, my silly lover. Just hold on tight, I whisper love words. Poor man can give. Yeah, I saved up some money so I can take you away. So let's make this night fantastic. Draw some castles in the air. Let's spend all of our money and pretend we don't care. Dance away into the night, my silly lover. Just hold on tight, I whisper a word.
Mange tak. På vores lille café, der kommer der en bestemt slags kvinde, som jeg holder meget af. Jeg kalder den for Rosie, og det er altså hende, der er omkring et orkester, når der sådan rigtig sker en eller anden udvikling, og orkestret tror på sig selv, så er der sådan en Rosie. Og hun ved mere om orkestret, end de ved om sig selv. Og så på et tidspunkt, så er det her lille orkester måske ved at bryde igennem, eller også er det ved at gå i stykker, og så står hun ligesom med den her drøm alene. Og så kommer hun sådan aften efter aften her, og så kommer der nye unge musikere, og der er noget unge musikere godt kan lide at snakke med, så er det en rigtig Rosie, som godt ved, hvad det er, de snakker om. Og den historie, den går sådan her. She's making a tea for the afternoon now. She's just waiting for us to arrive. And I can see her standing in the kitchen window. So I give her my best smile. But I know, Rose, you're mad today because yesterday I went downtown and I blew it all away. But there was this guy from a record company, and he told us that he knew how to make it pay. But Rosie, don't you be afraid, gonna make it all the way. Now Rosie, I know exactly what you're gonna say to me. You're gonna tell me I'm about to lose my soul, and I'd be better off working on a factory. Then on Fridays I could play my rock and roll. But you're dead wrong, Rose, I'm gonna prove it to you. And the record guy really liked that stuff. So me and the boys, we're just gonna keep on playing. And I'll tell you, shooting straight at the top. Yeah, Rosie, don't you be afraid, gonna make it all the way, all the way, all the way, all the way, all the way. That's what we say, 'cause we're gonna keep our hands clean tonight. Nothing's gonna stop us, gonna be alright. So one of these days we're gonna be famous, and we'll play our music straight from the heart. And when you hear me singing on the radio, you say you knew it right from the start. And then it won't be long before the money start rolling in, and you can buy whatever you want. Maybe in 100 years, you tell Frankie, I'm so glad you proved me wrong. 'Cause Rosie, don't you be afraid, gonna make it all the way, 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 gonna make it all the way, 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 all the way. That's what we say. Yeah, Rosie, don't you be afraid, we're gonna make it all the way.
Moti. Nu er det jo en lidt speciel aften for mig i aften, fordi hele min familie simpelthen er til stede i aften. Og det er jo rigtig rart, men det er jo også en udfordring, der vil noget. Er der nogen, der ikke er det? Bare spilknej. Ja. Bare lytter, bare spilknej. Ja, men så vil jeg gerne fortælle en historie om Simon Sigøjner. Og Simon Sigøjner, det er sådan en fyr, som på en eller anden måde har lidt sigøjnerblod i sig. Og det kan godt være, at hans unger de spørger ham, hvor det lige kommer fra. Han må sige, at det er sådan lidt fra fantasien, men alligevel så er det. Og sådan Simon Sigøjner der, han kan godt finde på at være lidt rundt om natten og kigge på morgenen og føle sig lidt underlig. Men jeg ved ikke, om der er andre end mig, der har prøvet det. Synes jeg har mødt nogen af jer, eller... Lonely Gypsy Walking. And I see a full moon hanging on a pale grey sky. My feet just start to wander, my soul start to cry. I walk alone in the city, just looking for you. I'm just an empty shadow, lonely and blue. I feel a restless yearning, I cry in the night. I see a fire burning way out of sight. There's a scent of your body, glimpse of your face. My feet just keep on walking till I'm out of place. I'm just a lonely gypsy walking in the rain. I'm all alone, still I'm talking while I'm riding the midnight train. And maybe I meet that young Kenny Watson there. He's out searching his nocturnal blue. It's like a destiny that's so hard to bear. When you live in a dream that won't come true.
Nu spiller jeg den her sang, fordi det var jo helt vildt med ham der, Kim Skilt. Han kom forbi en dag, så sagde han, nu kan jeg simpelthen ikke klare det længere, men nu skal jeg prøve at fortælle dig, hvordan det var. Dengang hun tog alle tæpperne, og alle bilerne, og alle pengene, og bare skred, og man troede faktisk, at hun havde tænkt sig at komme tilbage, fordi man synes selv, det gjorde rimeligt. Det gjorde det ikke en skid rimeligt, og man får at vide af sine venner nu, at hun ovenikøbet har været i gang det sidste lange stykke tid, og hun er rimelig træt af det også. Og udover det, så vil de have, at man skal være udadvendt, opsøgende. Og jeg ved ikke hvad, når man har tabt sit livs flamme. Se, det er der ikke nogen, der skal forlange af Kim Skilt. Han blev skilt, og det er 5 år siden, og han holder vi nu. Altså lige indset af, hvor han fortalte mig historien, og lyder sådan her. I've lost my friend. I want no other than to see her again. Once we were close as could be, and you were my rose, all I could see. Then came a Sunday, and my heart went blind. The more I tried, the less I find. I've lost my love, I've lost my friend, and now I wonder, will I find her again? Out to sail an empty ocean, out to fly without a sky. It's just one long aimless explosion when there's no one holding the kite. Out to sail an empty ocean, out to fly without a sky. It's just one long aimless explosion in my mind. How to fly without a sky. It's just one long aimless explosion where there's no one holding the kite. How to sail an empty ocean, how to fly without a sky. It's just one long aimless explosion in my mind. My love, I've lost my girl. I've lost my love. Tak. Det er da helt vildt så god du er, Jan. Jeg tænker nok. Nu har jeg ligesom mødt dem i mange forskellige aldre. Den næste sang, vi vil spille, handler om en fyr, der hedder Heimdall.
og ham møder man kun én gang i sit liv. Enten så møder man ham ikke igen, eller så bliver man med at møde ham. Han er en lokale pusher. Han har alt i sin lomme, hvad man har brug for, når det er, som man har brug for noget. Er man sådan lige lidt nede og lidt op, så kan man få noget til det, og er man lidt for langt op og lidt nede, så kan man også få noget til det. Er man ude sådan med en startpakke, så er han stærk leveringsdygtig. Han ved lige akkurat, hvad man skal have. Og det er faktisk det gode ved ham, man behøver ikke at sige noget, han stikker bare over i hånden af en, og så går man videre, og så har man det. Og så får man snart bedre, og hvis man ikke får det bedre, så kommer man jo igen. Ja, han har en rigtig god forretning, og det kører for ham, og en dag sagde jeg til ham, at jeg smasker der en skønne dag, så man er godt nok noget større end jeg er. Og så sagde han, slap af, hvis de ikke købte deres lort ved mig, så køb det et andet sted. Make things happen. Time you reach for the sky, hands in the pocket and I look like a mojo. I know you dream and the price is high. Slip me your money when you pass me by now. I give you something that will blow you away. You got something that you wanna escape from. The sheer pill will take it all away. I'm the guy that can make things happen, always there in your neighborhood. Everybody say that they don't know me, and I don't really think they should. Now you wanna hide or something that lingers, reaching for the sky and keeping out of hell. So you want to take a ride, see what it's like on the other side. You want something that can free your mind and make things happen. Yeah, make them happen. Make things happen. Yeah, make them happen. I live in a gloomy apartment in a most sleazy part of town. If you were real, you wouldn't come down here, but some folks keep hanging around. So you want to take a chance, see what it's like when the big boys dance. You want something that can free your mind and make things happen. Yeah, make things happen. Nordbyen er jo et specielt sted i min by. Og nogen har det sådan med Nordbyen, at de elsker, og jeg må sige, det gør jeg. Jeg elsker Nordbyen, går lige at handle derovre. Men det kan man ikke lige frem sige om Marie. Det var ikke det, hun elskede allermest. Det handler om, det var at komme væk. Og så mødte hun jo Lennart. De slog sig simpelthen sammen. En pagt. Vi skal væk herfra. Dele blod. Ude bag ved Brugerens Grill op på Brigadevej. I regnvejr. Stod selv derinde og spillede flipper. Store piger stod ved siden af mig. Og klar til at nok mig ind, hvis jeg var sådan, jeg vandt over hende. Men hun havde det talent, hun kunne bare kigge på flippermaskinen, så holdt den op med at spille. Så sagde var hun. Dengang landstrygene havde været over og klapper os alle sammen ned, så i deres tøser over og klapper også ned bagefter.
Men det gjorde de ikke, fordi der var Big 4 der, og så klarede hun er der. Og det var sådan, at de gav det her løfte, og de kom der lidt længere væk i Larviavej, før det gik op for den gode Lennart, at jeg hedder simpelthen Lennart Lerfugl. Og med tårer i øjnene, og han fortæller mig, at han havde forladt Marie i Nordbyen. Ensom og forladt et eller andet sted oppe i Nordbyen, og nu vil han aldrig finde sig en ny. Køn fyr ellers. Drift away. Just behind old Jasper's grill, we fell in love out there in the rain. As time went by, we got really close. She gave me a heart of gold. And then one night we made our vow, we'd stick together all the way. We'd make it out this dreadful place. Yeah, yeah. Got a job at the Jacob Mill, a little further up the hill. She worked night shift way too long, so sadness covered them sparkling eyes. Some nights I could hear her cry. She kept it all to herself. And then I guess I began to stray, just like my feet were made out of clay. Yeah, yeah, yeah. I just wanna drift away out of the blue into a sunny day. Nothing you can do, nothing you can say. Yeah, yeah. I just wanna drift away. Got 2 kids and moved up the hill, trying to raise a family. And we worked from dusk till dawn, and something must have gotten into me. Couldn't stand the misery, just couldn't take it anymore. Yeah, baby, my feet, they're made out of clay, but I feel my love fading away. Yeah, yeah. I just wanna drift away out of the blue into a sunny day. Nothing you can do, nothing you can say. I just wanna drift away. I just wanna drift away out of the blue into a sunny day. Nothing you can do, nothing you can say. I just wanna drift away. Drift away, baby. I'm running out of love. Yeah, I'm running out of love. You got to know.
Ja, mine damer og herrer, så er vi klar til anden sæt her på Waterloo Café. Yes! Og nu gjorde jeg jo så lidt reklame for en ven af sidste sæt, nemlig Heimdal. Og det ligger faktisk sådan, at der kom en anden Heimdal til byen. Han bor lidt op ad bakken. Han bor på en vej, som jeg har kaldt for Infirmary Road. Og sådan lige nu, jeg er ikke nogen fatter til stede i aften, så troede jeg faktisk først, det betød infanterivej. Men derfor nu jeg senere, det gjorde det ikke. Men som Møller sagde, det er sgu egentlig meget fedt, fordi det er jo egentlig mere det andet sangen, den handler om, og det er jo egentlig rigtig nok. Altså ham her, Infirmary-fyren, det er den nye slags piller, man kan få. Og det er sådan all-round piller, man kalder det alt muligt forskelligt. Og så når man snakker med sin læge, så siger man, hvad det er, man gerne vil have de her piller for, og så får man nogle af dem, og det er sådan set de samme alle sammen, men så siger han bare noget andet. Og for at få fat i de piller, så skal man altså op ad Meyervej, og det er en slem, lang tur. Og nu følger vi sådan en tur op til Infirmary Road, fordi der er der nogen over, der har noget, som en anden en rigtig gerne vil have. To make it up on Infirmary Road. I got some friends that I got what we need. Come on, baby, hang on to me. Hang on tight and don't you let go. We got to make it up on Infirmary Road. And these guys, wild as can be, they got the sugar so brown and clean. Just a little further off the hill, it won't be long till you get your fill on Infirmary Road. Jimmy, he's my man. I got the money right in my hand. So hang on, don't let go. We got to make it on Infirmary Road. Look at paradise floating away. Just a little further up the hill, it won't be long till you get your fill. I'm on Infirmary Road. Come on, baby, here we go. Don't let me down, no.
Infirmary Road, det er da rigtig farligt stof, det der. Vi alle sammen vil være så sunde stof. Men særligt sundt var det ikke at være Johnny Gay, som det jo altid er på Rose Lille Café. Hvis man har lyst til at deltage lidt i en ceremoni, så er man velkommen til det. Og i den næste sang er der faktisk indlagt en ceremoni, hvor vi genoplever dengang Johnny blev ramt. Det var jo simpelthen sådan, at Johnny Gay, vores virkelig fine fyr der. Jeg bliver nødt til at gøre et indgreb. Jeg har lovet den her fyr, og lige gør der reklame for hans campingplads. Torsinge Camping. Tæt ved Langeland. Primitiv, men effektiv. Det var ordene, jeg sagde. Vi er på turné her i Jylland, ikke? Jylland for at skaffe en ny kundekreds. Ja, og vi er nogle unge gutter, ikke? Vi og der er amatørguitarister. Yes, 7 styk. Spiller hver aften. Lige præcis. Levende musik hver aften nu på Torsinge Camping, ikke? Du skal bare lige... Og det er, hvad var det vigtigste, og så må du ikke sige mere, så skal jeg lige videre. Men det vigtigste var, du mente, det var landets billigste. Det er det også, ja. Ja, så Torsinge Camping. Ja. Så vender jeg lige tilbage til Johnny Gay, som jo havde den her ting, at han rigtig godt kunne lide at gå i kvindetøj og danse rundt. Ja. Og det var så dejligt, når de satte arbejde på. Nu bliver jeg nødt til at lukke for reklame, for ellers begynder jeg at sige noget dårligt om Torsinge. Jeg har været der. De 150 rækker her til ikke længere. Er det i orden? Du fik sgu da 500, gjorde det? Jo. Nå! Ja, det var det. Det lå sådan, at når man satte et arbejdsbånd på, og han havde sådan en sippetov, der hvor man holder, og så snoren ud og foran spejl, så sad hans lille søster og moren, og de synes det var det fedeste. Han var dancing queen, han var alt. Men så skete der det, at Jørgen kom hjem, og han synes ikke, det var nogen god idé det her. Og der var kun én måde at forklare knejene på. Han var gammel bokser, i øjeblikket var han slagter. Det var simpelthen ved at banke det ind i bolden af ham, fordi på et eller andet tidspunkt måtte han have fat, at han var altså en knejt og ikke en tøs, og sådan bare. Og det udviklede faktisk en dans, som vi på Rose Lille Café har nyt så mange gange. En gang imellem så tog Oscar arbejdsbånden og smækkede på, og så røg Johnny ud på gulvet, og så dansede han og underholdt, og vi stod i baren, og vi klappede, og vi var helt vilde, og det var fantastisk. Når han sådan var helt oppe at køre, så kunne der ske det, at han sådan ligesom fik gejlet en eller anden stor guds, eller farlig guds, kæreste lidt for meget ud at danse. Og i starten synes hun altid, at hun havde krammet om ham, og sådan gjorde ham lidt til grin, og det var rigtig sjovt.